Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog pob tshuaj ntawm no rau nej hais tias nws zoo dab tsi. Pob tshuaj ntawm no nws yog pob tshuaj zoo mob laug na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj mob laug tau ntev niaj ntau xyoo, nws yeej ua mob rau koj tas niaj tas xyoo, nws yeej tsis txawj zoo lawm. Yog li txhais tau hais tias tus neeg no yog tus neeg uas nws mob laug lawm yom. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas ib txwm twb ntog tsheb yav tag dhau los lossis ua hauj lwm yav tag dhau los sav rau hauv koj lub nrog cev lawm, ntuj nag, ntuj tshav ntuj qhua los nws yuav ua rau koj mob ib ce thiab mob lwj ntsuav, nws yuav mob li ntawd tas niaj tas xyoo. Thiab tsis tag li ntawd, yuav ua rau koj mob hauv siab, lub hauv siab ceev ceev, koj ntsub tsis tau, ua tsis tau hauj lwm hnyav li. Ua hauj lwm hnyav me me xwb zoo nkaus li koj lub hauv siab nws muaj ib co leeg tu nrhij nrhawj lossis koj lub duav nws mob zoo nkaus li lub duav yuav tu lossis lub duav yuav dam tiag tiag. Thiab tsis tag li ntawd, koj ua hauj lwm me me xwb los zoo nkaus li sab sab koj heev na yom. Ces pob tshuaj ntawm no nws pab tau koj na, pob tshuaj no nws pab tau zoo heev li. Pob tshuaj ntawm no nws yog uas pob tshuaj tsaws qaib noj yom. Nws yog ib pob tshuaj tsaws qaib noj thiab nws yog ib pob tshuaj uas zoo zoo heev li. Pob tshuaj no peb ib txwm siv tau ntev ntev los lawm thiab nws yeej zoo heev li thiaj li muab coj los muag tawm li no yom. Yog hais tias nej leej twg ho muaj mob laug ho xav tau coj pais siv no los nej ho sau ntawv rau kuv los yog hais tias nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj saum toj. Ua tsaug ntau.